Samnai, samnai. Tipraland long live, long live, long live. Long march, long live, long live, long live. Long march, long live, long live, long live. IPFT long live, long live, long live. IPFT long live, long live, long live. Kanchanpur Khumulwng long march dole dole phabaide, phabaide, phabaide. IPFT Kanchanpur Khumulwng long march dole dole phabaide, phabaide, phabaide. Slow, slow. Bo thaio phai sokphai. Belai no hambai, chwng chini Yodha IPFT torof theke long march je chengjakmani abo Kanchanpur Anand Bazar ni simi himwi Mono Montri o twiwi miya o Ambasa sokphaikha. Mono Montri ni pore Karamsala division ni Monu ba Lomba Bilo kwlaikha, erpore tini miya o Ambasa sokphaikha. Tabuk chwng Ambasa division o khopjak ba Ambasa division ni National Highway o nai tonglai. Tabuk oroni simi rwna rwbai bwswk jora twi thanai, boro bathak phiri jora. Chwng actually Ambasa division ni je ending part, chwng o jora, chwng oro Ambasa division ni chwng borokno naharwi, borokno twi dulai rohornai. Erpore borok Ambasa division paimani pore chini je party ni division onusare Teliamura East division ba jeta chwng saimano Mungia Kami, Mungia Kami ni 36 mile ni jaga, o jaga chini o jaga ni je barja manjak netritwo rok borok thik khaijak, o jaga no chwng khairogwi pathoklainai. Sir, oro kisa swngmung tongo, haste o tong bosong lukurokni twi, borokni swngmung kaisa no je chwng achai asani hapani haba ongkhorlaimani o kungthai bara bosong chini sinai nunai hinai rok. Phiya ba joto constitution je nini Tiprasani bisingo khlainai rok regional party ni bisingo no dophani kokno sawi no tini aswk hamjagwi manlai. Phiya ba soi soi nangkukmani jorao o nangkukmani bwthaino sotonwi kok sanani hinkhe Bidhan Sabha. O rogo Tipraland ni, Greater Tipraland ni tini sak jora IPFT ni kaisa mangpili tabuk bo chini thani tongjak, borom gwnang Ompi Nagar ni je MLA bo bini khuktwi Sindhu Song Jamatia bini khuktwi waisa Brishaketu Debbarma. Bo tisaka. Tabukni bortoman je bodol tongnai rok norok bai no kwrwngjak, halogo bolongjak. Tamoni bagwi khorang tisiya kamio simi tamogwi Tipraland, Greater Tipraland o Bidhan Sabha o thangkha hwnkhe sudu ekmatro auto baknani, loan ni, yakhaiba nini rubber stamp baklainani obo simi tamoni bagwi o phaikha? Na, actually, oboni answer chwng buthugo hablaiwi chwng prothom no obono sai mano je, obo bagwi Tipraland nango. Actually, Bidhan Sabha o 60ta seat tongo. O jaga tabuk alliance government tongo, kintu agi bo tabuk khe Tipra Motha sokphai tingkha bodol wngkha. Oboni simi IPFT bai BJP hapang sorkar khailaijak. Chini thanai o atjon MLA tongo. Bidhan Sabha o kok tisana bagwi ba jekunu kisu karina bagwi o jaga o jara naikolwi tongnai je Bidhan Sabha o je oroni borokno thik khaio, bo hai se chwng bare bar no. Ba even ang tabuk phano, hoito ba tabuk jara tongnai, even Tipra Mothani borok bo chaitok naina nang tongo. Chaitok phano nini o je kok sungma rokno ba nwng je sana muchungma rokno o jaga bo rohor kha khe no obo reject khai rijago. Reject khai rijakmani karon obono je oro chwng songkha goristo ya hai se, o jaga chwng songkha kom, oro chini obo sufficient ya. Karon 60ta MLA o, total 60 jon MLA tongo, oboni bisingo chwng tabuk Tiprasa rok, jara ekdom Tiprasa dophani kok sanai rok hwnkhe tabuk 14 jona hai se. Thanai o 8-9 jona tongo, oboni bising chaitok lai phano kisu technical karono Ang aswk tei ani je siman mote ang saimano je technical karone no obo hoito o kok rokno tisanani muchung phano tisai manjakya hai ba obono reference o twlangwi ba tei kubuni kok satani rokno o issue rokno ma tisao hai. Sir, nini bar tamo tong o norokni IPFT bo? IPFT ni ang Central Committee ni, mane Central Executive Committee IPFT ni ang treasurer, office secretary, spokesperson bo. Khapangni takhuk tai bukhuk song borom gwnang kerong kwrwng Sir Amit Debbarma ni khuktwi, IPFT bodolni spokesperson khuktwi norok khnai mankha. Mangpili sini koine yang khainani bagwi. Chwng sai mano jora kaisa o, o flag. Nugwi man tongkha jora kaisa o, o flag ni bagwi kwbangma Tiprasa rok bokhorok phatikha, alongo thangkha, mamla khinjakha, bujakha, tokjakha, Rajakhor auli o hopung chaya nwngya khaiwi jelo alongo chopjakma hai khe Ostobol moidano o jorabo riphrigwi bujakmani ha sansani o dopha o bosong. Abo boni kwthang tongo. O jorao no chwng nukmani 25 bosor bam tongphuru bam ni kedarok je o flag no nasigwi maya phiya ba paithago youth IPFT ni chobani hojla yok. Twi nungbai da twi? Aro to gari kwrwi, nungbai da? Gari mankha khe 44. Pade, pade. Borok bwswk jor twi himnai chwng logi rwano, khwna bo logi rinai, soni bo logi rinai, salbrum borokni je o choba phaiya khe chwng logi rinai, tai bwskango thangwi chwng borokni nangkuknai, borok bai chwng kok salainai, norok mantwi tongwi swkang chwng haba nuk.